O Kotosoroi thwinai John Jamatia ni nogo chwng phaikha, bong para no puila norokno phunukgwn kisa. Yang tei khe phunuk sidi bon para. Iko bo khe bini nok. Abo je hachamni iko bo nok. Hwnkhe bini elaka hwnkha khe bo hai khe yang kisa tisa bai sidi. Chari digi. Yang tisa bai khe. Oroni no bera nok bongni. O jaga nini bo Jompui o. Bo taklai thang drop kwtal. Class 4 o borti wngwi drop government school o, Sudunya school o ta. Hwnkhe aro khe hostel. School khe sorkar ni, hwnkhe aro bui private hostel. Hostel narwgwi aro je hachal rok aro thangwi chawi nungwi porwi tongmani jat khe. Aboni bagwi hachal ni bagwi ah jaga hostel o twnwi rimani ta. Matro 10 din se tongkho. Omo hai gothana. Tabuk buma song bai chwng kisa kok salai sinai. Khe John Jamatia ni bini ama babu hwnkha khe ayang thana o thangjak hinwi khna o, tabuk nogo man phailiya. Khe phaigra swtwng naisingwi tongnai. Khe nwng John ni tamo kwlai o thwinai chwraini? Bini pi. Asol pi? Bo school thang phuru? A dino nwng no da nukrwk? Nukrugo. Oro gari kaham khe kawi thango, boni tete no rihogwi no. Phaisdi makulo yang Thailand digi ta aswk de watwi chara naising kaham khe thango. Oro dugan no bo thok rok sapan rok Colgate rok paiwi thanglai bo. Oboni se swkang bo kunu hostel rogo to tongkha? Tongo, Telemura o bosor kaisa tongwi phaijak. Hwnkhe aroni khe tangwi seka? Oroni hinkhe school bo oro fail wngha, hinkhe school admission khainani rang kulok liya he, oro sei toi phailaha rang kulok liya he, rang chukma liya ta. Ah jaga o hwnkhe? Oro jaga o rang chukma liya he, oro sewi toi phailai laha. Hwnkhe ah jaga khe English medium da na tamo? English medium no. Hwnkhe rang kwrwi hinwi tabuk Bangla o ma dakha ta? Sorkari ta? Abo khe private hostel wngkha, private school da? Puila je porimani? Oro hai. A je puila porimani a school ni bumung tamo? Ang school ni bumung le siliya, mo pho sisina. Bo thana soya wngmani abo hai kuno kisa phano kwtaka? Bo thanga soya rok wngya. Yak se sele khai tongo, bophuru ba ang hostel ma thang sinai, hostel ma thang sinai, bophuru 10 tarik ka sinai hinwi se wng tongo bo. Boni yong ni panda bo oro tongo, bo tongya hin hwngo panda o bo. Bo hostel o thangnai hin hwngo ta. Hinkhe hostel bo bophuru ma thang sinai hwngo, aphuru tongwi rw lai bai laha. Kaham khe se tong rwk pho. Boni tete bai mobile nailai tong pho, boni ama khe nok sap khai pho. Doga phiyok de hwn phuru, ama ang doga beng rw ani ma saya nwng phiyok de hwn, buma phiyok nok rok phat kai phai pho. Buma torok phai phuru bo lekha swi rwk se tong pho, khata tikhlai lekha ama ang swi rwk tong sini thanglai sidi hin. Ahai se na? Buphuru phainai hostel thana date buphuru phainai abo hai se hin tongo na? Bo yak se sile khai tongo, bophuru ang thang ma thang sinai hostel o se tongthogo hin hwngo ta. Ai sile khai tongmo khe sabno? Ai yak sile khai tongmo buma buphuru se nuk tongo, boni baba no swngmani chwngbo nugo ta. Horo chwng oro berai akorong tongphai khe bophuru hostel ma thang sinai hostel o se tongthogo, tongthogo hin sago bo. Nwng abo gari kasa phuru nwng boro? Ang oro dogano bachaui ang bo phatwi nawani wng tongo. Hwnkhe borok hwnkhe oro auto o kasalai tongo. Boni tete bai kwnwi. Hwnkhe boni ama torok khe twi lamok lai laha ta. Acha, hwnkhe nwng ro bo thanani swkang ba a din rogo kunu kalbari twi tong? Tongo oro. Oro boni yongni tong khana wngha ta bo thangmani tei ni ai bini khe panda wngnai ta. Hwnkhe bo oro bo tongya hin hwngo ta. Boni sen sajak? Sabno sa? Boni baba torokno sabo, chini bwskang bo sabo ta. Panda rogo ang tongya hin hwngo. Ang hostel se thang muchuk laha, hostel o se tongthogo hin sabo. Acha, hai se na? Hwnkhe kalbari hwnkhe bwswk sal? O yang digi se, o yang nok nuhuya koroni ba. Bo palan kalbari ba aswk chwrai ba. Waisa phano manjakna rok hinya da? Bo hwngo tongo, bo para o tong hwnkhe tongo ta. Abo takni bo hwnkhe school aphuru se khuloknai ba aphuru ma thangnai hin hwngo ta. Hwnkhe bo sabo, ama ang khe panda tong thangmanai de hin hwngo. Hwnkhe tongya, school thangya hinkhe fine ma rwnai ka hin hwnjago, hinkhe do hin hwngo ta, tongya hino. Bo khe tongna muchungjak tongo? Kisa tongani muchungjago ta, hwnkhe tongya hin hwnphi laha. Aksi yak sile khai tong, bophuru 10 tarik kasinai ma thangani, ma thangani hin hwngo. Khe roibar din ma thangnai hwnjagwi, roibar din ma thangnai hwnwi sombar dino hwnwi, sombar dino si dwk si pai phelang kha hin hwngo. Bete kaisa bo nwng le bini nok boro? Ani nok oro saka o no. Iye bo? Acha, hwnkhe John Jamatia ni nok bai bini pini nok ekdom gana gana, tabuk ang kok salai khe oro khwna hor tong, iko bo do. Hwnkhe nwng bo kai tong phuru, nwng gari kai, nwng thana hwnwi gari kai tong phuru, nini logi tei sab tong? Ani logi bo oroni dogan nokphang tong, o lai twi tukugwi tongo bo. Bo ri tagwi tongo ta. O tugui tongnai de bo dogan nokphang. Bono. Tei bono nukrwnai se tong? Bono nukrwnai oroni chuchu kaisa tongo. Bumung tam bini? Boni bumung aswk kamo. Bohokloni babani bumung. Ni baino swngwi gra le. O, ape hori hwnjago. Acha, hwnkhe John Jamatia ni bini dol rok tei tong, sabo tong? Bini borokni dol. Borok bai mang bo tongo. Nok hathai thaisa khe tonglaio ta. Hwnkhe nini bumung tamo? Sayarani. Ha? Sayarani. Soton sado, Sayarani. Bo hostel thana muchungjak rok tei da. Omo not la ni yak. Yak talgar do. Sala? Wngya. Thana muchungya rok hostel o tongjak, tongya ang bujago. Podre pod abo hai rok se sabo. Saya. Saya da? Aro nangjagwi tongo. Hwnkhe Jampui o bo borti mankhe non se sasa. Yang phaile nwng yang phaile. Cha Jampui o bo hostel o borti wngwi mani tamni sanano? Ani school Jampui o bo saka. Hostel o. Aya puila o bo thang phaimani tei suti mani phaimani aphuru khe tamni sapai? Mungsa sapai. Norok khe se swngsa nini school to tongthok hinwi se swngsa. Tamni sa? Tongthogo he. Nwng bo school o thanani swkang hostel o thanani aphuru norok no nairwk? Nairwkya? Bo school thang phuru norok boro? Nogo. Nogo nukrwkliya? Acha, norok le nini khe bumung tamo? Nwng bini dol? Boni bai. John Jamatia ni khorok bwswk borok dol? Borok dol de. Liboro. Koijona? Char. John Jamatia songni char jona? Sabo joto nokra? Joto nokra. Nwng bini bai asol ekdom? Asol wngsi ta. Acha, bini se, bini bwsa khorok bwswk, bini wngkha John Jamatia songni jomo khorok bwswk? Kwnwi. Sabo sabo? Imo bai. Mo John Jamatia ni tam khlai? Tete. Ekdom asol. John Jamatia khe okra. Bwta bahano. Khe nwng John Jamatia school thana hinwi gari kaphuru khe nwng boro? Ang de aphuru school o. Nukrwkliya na? John Jamatia da chuk nwng da chuk? Bo ang se kisa bara. Tikisa bara? Oro hap, oro bachala? Bwswk rok wngnai? John Jamatia bwswk rok chukno? Ani khandi jora. Bwswk jora? Khajang tabuk tei bwswk naidi do, ang ah jaga bacha phuru ang se, ang bo baksa torkha hwnkhe se a phaklai ma sugo. Hwnkhe John Jamatia hwnkha khe nini aswk china. Taisa da torno? Omo swk? Bo se ang bai baksa torgre do. Nwng yang hai khaila yak. Bo ani se chukya. Hwnkhe John Jamatia ni khe bwswk thang tok. Yak amswk rogo phai tok na. Naidi do John Jamatia bwswk tor omswk. Hwnkhe buma phaikha hwnkhe teibo confirm wnglainai. Nwng sui rok rw nailai, sap chuk hinwi rok sui de nailai. Sulsaya hai tongphuru rok. Bacha phuru rogo ta? Je bini o Kalbari thana hwnma rok no se sa. Ang Kalbari thangnai hostel thangya hinwi rok se sa. Saya bwle. O panda o mama saya nai ha, hing kaisa sao. Ha? Panda o mama saya nai ho. Eke bo na sao. Mwsai o current kwrwi rogo he. Mwsai. Bo khe thana mungsa tongo. As thang muchungjaya. School o ma thanai khe ba. Oh. Hwnkhe ang panda mwsa manjaknai, mwsa manjaknai ama hai rok kwrwi na kaisa phano. Kwrwi. Hwnkhe tei kaisa nwng bini video no nukha, obo thwimani? Nwng gamsa rok bini abono nukha? O gamsa sabni? Gamsa boni. Acha, ang phunukgano. Nwng thangphuru man packing khaiphuru tei tong? Ang boni gamsa se nukya kho, bo bomo bai solo ang se nukya kho. Ang mobile oro nuk bo nailiya ta. Ang nono phunukgwn. John Jamatia je kotor sori thwimani, bini totra o je gamsa tongmani o set. Omo haino bahai. Iko bwswng logo. Hwnkhe a gamsa sabni hinwi naimani kintu solai khe tongkha. O gamsa paiphuru no ek khe paiphu. O gamsa sab pai? Boron pai? Killa o. Killa ni paimani? Hwnkhe chwng nai naimani chini aro wngkha, photo tongkho, video tongkho. Bini a je kwthwi kari phuru bono duri khe rai kari phuru. Obo hai solai malai. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkha hwnkhe omo hai se. Omo khe obo hai solai malai wngkha omo romgwi do. Khe John Jamatia je tormani yob swksi. Obo swksi toro hwnkha khe ani bwswk nai nai di. Hwnkhe aro kawi nai je bo thumani jaga kawi nai ang phaiklaio khawi da man hinwi nai naimani ang se masuk prai, masuk prai. Ang se masuk prai, masuk prai hwnkha hwnkhe o chwrai bahai khe masuknai. Nini yak tisala. Mada masukno ang masukmani jaga bo masukya. Obo kaisa sok wngwi tongkha. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe bo thumani jaga o, a John Jamatia je thumani jaga a saka o. Kuno phano berajaknai, berajak kwrwi na chair mano, na kuchuk khlaijaknai mano. Kobong bai do, kobong do yes thaisa khe kasa kangkhe yes thaisa khe yes thaini rok se. Omswk se cheptai thango. Hwnkhe abswk bai do bo masukya, bono aswk phano romkha ta. Yomswk phano chukha yak tisala. Haisi phano se masuk hoya ko. Phaklai do onek sugo ang do norokno phunukha. Hwnkhe tei kaisa bini totra o je khajak gamsa bai obo bo okra rokni bain hai ekdom tight khe kaham khe khajak. Hwnkhe ayang saka o bo phaklai twi khe ambo kaham khara khe khajak. Bo bahai khe masukna. Obo kaisa swngmung, obo bo tongkho. Hwnkha khe yang kisa thangsidi. Nwng yang phaisidi. Norok puila, nwng yang bachala. Norok Jompui hostel o puila borti khaimani hwnkha khe saboni yang twi bahai khe borti khailai khe norok? Jompui ni borok no, bono chwngno jogajog khai rwo. Sabo bumung da saiman? Bumung rok le maya. Norok a bai bahai khe sinilai? Bumung o bo siniya, bumung maya. Aphano chini para ni sinijak ta, bo bachai bachai hwnwi tongo. Hwnkhe bono chwngno oro kasawi, malai rwwi bono chwngno jogajog khai rwo. Nong para, nong para ni borok da? Abo? Chini para ni borok no bo. Chini kwmwi ta. Bono Jompui hostel kaham, school kaham hinwi sao? Bo to saya. Bo jogajog khai rwla hwnta oro Jompui para ni no bo. Chini Jamatia no. Bono oro kaham hinwi bo sao ba. O masto bai boni bwsai loge khe tong pota. Hinkhe bono chwngno jogajog khaiwi roi rwo. Ang o masto no sa ang siniya kho. Acha. Hinkhe norok thanglai phuru borti nini chwrai no borti khlaina thang phuru hwnkha hinkhe sab sab thang? Ang ani loge bai o kumui ni thang. Acha norok puila borti khlaina thang phuru nini chwrai no twlang? Twlangya. Twlangya? Norok simi thango? Chwng kwnwi thango tak kumui bai. Hwnkhe aphuru norok hostel nai phaikha, school nai phaikha? Nai phaikha. Khe borti khlai phaikha, phaikha adino? Borti khlai khai phaikha. Aphuru borti last nawo. School o? Ang bo last sogwi le hamba, last o si sogwi le hamba. School o rang bwswk ma rw? School o ma rwo, 1150 ma rwo. Acha, hwnkhe hostel o hwnkhe? Hostel o 1500. Borti fee? 1500? 1500 ma rwo. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe norok phai paikha? Hwnkhe teisa phuru, yang tikisa phaisidi. Teisa phuru norok wngkha o John Jamatia no twlangwi buphuru thangphi? Borok phaidi hwnphuru no chwng thangkha aphuru. Koi din pore thangkha na borti wngmani pore? Dwkha kisa dwkrere bang hano. Aphuru bo chwng hwisoknwi, ani kwmwi terok hwisoknwi kheno chwng chwrai jono masa, boni masa, ani masa kheno thangwi chwng roi kai phaio. Hwnkhe John Jamatia no puila twlang phuru, bo do puila o hostel tongwi paijak bwle na? Bosor kaisa tongjak Teilamura o. Bo do tabukni kwtal ya? Kwtal ya. Agi bo tongjak? Agi bo tongjak. Hwnkhe norok aroni tubumani karon hwnkha khe? Hachalma chukma liya rang puisa kwrwi ba, buini lawar bagan rai chalaijamani ba, chukma liya gari bhara rok ma rok ma hini chwng school sei twi phaiya ganda o bai. Hwnkha khe puila rimani dino hwnkha khe sab sab thangkha mo? Kwmwi terok hwisoknwi, chwng hwisoknwi, hwnkhe boni bwsa masa, ani bwsa masa, ani bwsa mangnwi wngkha ta, o bwrwi no bo twlango. Hwnkha khe borok norok thanglaimani dino John Jamatia thana muchungjak ya da wng puila bo hostel o thangmani dino? Muchukjago, khatungjagwi si thango borok, wari wari khe si thango. Hwnkhe norok a dino kai phaikha bono? Kai phaikha. Hwnkhe koi din pore norok thang nai phikha bono? Jestro bondo borok. Jestro bondo borok rok phuru chwng nai phil hanta bono. Kaisa rok wngnai na, aste din rok wngnai na, aswk khe chwng school bondo o, hostel bondo rwjagwi chwng thang mannai ya ta jestro bondo ni. Acha. Ki je borti wngmani taklai ni matro 8-9 din se ma tongkhu. Je borti wngmani ta Jompui area o. Bo to taklai se borti kwtal thangmani bwle na. Hwnkhe aboni pore phai tam sapai bo? Hostel o juise ya, aram nangya, abo hai rwksa sapai. Bo hai to saya. O bo bai tongnai chwrai, bo kisa chikchak chikchak dedrok, o didrok phu, walai arok kaijak sao, bo sao ta, o Debbarma bwsa, bo bai ang roi kai phaimani chwla, bo hai rok wng phu, i sao. Bumung tamo a bini chirsa bo bai walainani? Bumung rok le maya, siya boroni bo. Bo sapaiya. Babu hai sao ta, ama bo kisa chwrai tongma bo hai, ai kaija rok sao rok hi bo sao ta. Abo babu loge ta rw dika, nini nwk tong di, ama ang loge rw ya, hi sao. Bumung rok sai de man? Bumung rok maya. A chwrai bono walainani logi sana che? Mayo. Hwnkhe aboni pore hwnkha khe? Boni pore khe sao, ama ang uroni dara bai si thu thu hi sao ta, bo ano lwngka chero hi sao. Chero mane? Joto khai phu bono, o bo dara hwnmani ta, hwnkhe ama. Bumung sai de man? Bumung rok le ang bo maya. Bo bai tongmani? Tak se ang bo first ko ba sini baya, bumung rok maya. Hwnkhe a 10 dino no bo borok khoroksa bai khe walainani kaisa sanjaka. Tei khoroksa hwnkhe bono maya khlai tongni rwta na. Hwnkhe a 10 dino tei tam gothona wngkha bini? Tei tam tam sapai nogo phai o 10 dino omo tim tim wngkha puila hostel thang phuru? Bai masa kha ha, boni bai tongo bwrwi masa sikla ta, Jompui ni no bo bo, boni bai pho. Hwnkhe ang bono thangwi nai phuru, maisu twi phuru bo sao, "Ama, ang ani bai bai baksa si mai chanai," hwnkhe. Hwnkhe aphuru nini bai le boni maisu sok phai lang nai gra di, hwnmani maisu sok phai ya kho boni bai ni. Acha, dol khai tong gira kha ta na? Bai dormoni khao hino, boni bai bo cherwi tongo. Hwnkhe ang mai, aphuru nini bai bai mai cha rw sinai, ang maisu twi thangwi mai cha rw nai male. Boni logi rok ni maisu sok phai ya kho, hwnkhe ama roi kwlang si maisu, ang ulo cha sinai ani bai bai, hwnkhe. Babu nwng tiffin no kwma rw khe le, ang tiffin no kwma rw ya, ang aigi le bai khe tong phai pha, ang bo aigi bahai khe nwng mana bwle bidi bidi khe nwng, hwnkhe bai, ang maisu roi kai phai ha, nini bai bai cha sidi. Hwnkhe ang phai ani phoro hwnkhe boni bai tirok borok, boni bai ni room o no buthuk khe bwrwi sini no bo masa chwla khe mai chai tong rw. Babu ang thang sinai do, hinwi se hwnrw kaham khe se tongo. Tei gothona the tong, bo puila hostel o thang phuru wngkha khe a 10 din ni gothona tabuk chwng sai tonglaio. Thwiya sini swkang, bo thwiya sini swkang. Khoroksa bai hwnkha khe bo jala pura khaijago, walainani kaisa sanjago. Tei khoroksa hwnkhe bono maya khlaio chwla. Bo bini bai dormo bai bo khaka. Dol se khai tong khe ta 10 din bisingo bo aboni pore tei kunu gothona se tong? Gothona tei le mungsa saya bo. Hwnkhe summer vacation mane chuti phaikha. Chuti phaikha. Norok naina thang phuru, norok bono naina thang phuru koijona thang? Chwng nawai thang phuru, chwng guardian thang ha chwng nawani hi bwsano. Koijona thang norok? Kwmwi bai kwnwi thango chwng, bike bai. Hwnkhe kwmwi bai chwng chwrai nawi thang phuru ani kwmwi ni bwsa bai ani bwsa school yogo, school dress rok khulokjak, hwnkhe master ni room o borok thwnglai tongo master ni ganda o no. Hwnkhe chwng thang khe oro mai laha, hwnkhe chwng soi rogwi. Twi phaikha? Room o thangwi manwi rok twi phai hwnkhe master sao do thung oroni manwi thung twlang di, borok tei school chuti phai hwnkhe phirok phai hwnkhe o alka chwlani hostel o ma thangnai sao. Hwnkhe chwng sa, "Sir, chwng le bike bai si phaio, chwng le baksa khe ta kobong le chwng twlang maliya, chwng oro roi kwlang sinai. Side o khe roi kwlang di," hwngo. Hwnkhe chwng side o khe rowui no phai lai la, twi phai la ta chwrai no. Hwnkhe abo do bo 10 din ni tong phaimani kahini chiko na. Hwnkhe tabuk thwimani din ni norok abono tunui na thang phuru sabo sabo thang? Chwng hwisok nwi bwsa mangnwi khe chwng thango. Acha. Auto no reserve twlang thango ta. Chumjak ya rok te tong? Buchuk chaya wngya. Ama, baba, buphuru 10 tarik kasinai hostel o se tongthogo, hostel thang muchung hai hwngo. Ani babu lekhai se tongo, buphuru 10 tarik kanai. Hai se na? Hinkhe khajang takhuk tei bukhuk song omo kaisa note khlaijaknai. Obo hai chwrai, chwrai, omo swk bini bangra jora chwrai. Bini bahanajwk tongo khoroksa bini thangkha. Ei tubula bono. Bini bahanajwkno tubula chikon. Bini bahanajwkno nono phunukgano. Yang phaigiri. Yang phaigiri. Obo, o chwrai bai se. O chwrai chikon tite bai se bujagwi kapnai jat hwnkha hwnkhe. Bini dara, obono se paiya o chikon tite no. Chwng je swngwi nailaimani hwnkha hwnkhe, o chikon tite bai se bujagwi kabwi tong a chwrai, abo swk koinene. Hinkhe buphuru 10 tarik phainai, buphuru 10 tarik phainai, date ler suka hinwi je sai tongnai borok se, bo kotor sori thwi le manno. Tai se bo chwrai chikon tite. Phaklai masukya ang se masukna. Aswk kwrak khe phaklai khai bo thwi da manno. Obo swng tabuk. Hwnkha khe a dino norok thangphuru ekdom hasi khusi khe thanglai khe nong ron kaisa kalbari tongo hinwi khwnao. A kalbari bo bai khe thana mungjago hinwi khwnao. Hwnkhe abo bomo hai. Bo thangmo jaya, haile bo khuk pai ha. Oro boni bai nok ganda o oro berai tong phuru hwngo boni bai no. Ang bo panda tongmo sukha, hin boni bai bai salai tongo. Hwnkhe ang, "Babu, panda rogo tongya yogo?" Hi ang mani, "Ih, ama tongya, thang sinai," hi se hwngo. Boni yong bo tongo, boni bai bo tongo, boni tete bo tongo, boni bai bai si wari wari khe jambi rok chalaiwi, chengra rok khe thwnglaiwi, boni bai bai si tonglaiwi. Tei ni dino hwnkhe ma thangnai ha, hi se khatungjak tongo. Thangma dino sasi, ama borok kwbangma khe thanglaiya. Chwng kaisa khe thanglainai, kese ma khe thangmaya, hi hwngo. Hwnkhe ba chwng nok borok kaisa kheno auto reserve nai twlang thango. Tamo bo to kaham khe kok sawi si kwtwi rok chai si thango. Ama roti torkari pai rwdi, roti torkari pai rwwi si ang phaiyani phuru babu, omono roti ulo cha sidi do, mai o khuinai hwnwi. Ih, ama, ih, sai kai hai ma si. Acha. Nwng kap phuru do ang nini gana tongo, nwng do saimanya na, nwng jephuru chwraino phaklaini duri, dwkhwi rawi kari phuru ang no chaknai. Nwng kabwi tong phuru ang khwnakha, ri kwtal pai rwmani, chamung kwtal pai rwmani, obo khe se hasi khusi khe se chwrai bo buphuru date phainai ang hostel thanani hinwi salai tongo. Chwrai bo thana mungjagwi tongo, hwnkhe norok bo khusi khusi khlai ma chamung nungmung bai khlai pai rwo. Tam tam pai rwkha dino? Bag pai rwkha, bag no 650 bag ma rwo, sati 100 ma rwo, hwnkhe tei ang oro purum, chanachur, Maggi, roti torkari paiwi ang roi kai phaio. Hwnkhe bono khe tei kunu ri rok pai de rohor? Ri to pai rohor manliya, hwnkhe ang sa ha ta babu no, "O babu, ang tei waisa nono naiphai phuru pant kangnwi, kachwlwi kangsa ang pai rw phainai," hwnkhe babu hwno do, "Ama, notebook mana nai bele?" Hwnkhe babu, ang tei waisa phai phuru no notebook pai rw phainai, tabuk rang kwrwi, masto bai swngjakla hwnkhe, "Ama, twrokni rang kwrwi, ulo pai rw phainai," hinwi sao, hinwi sadi do, hinwi ang sai kai phaio. Hwnkhe aswk hasi khusi khe thanglaimani. Buma buphai walaimani kwrwi, takhuk bukhuk walaimani kwrwi, kalbari bo bo thangna mungjai, jeto bono comment rogo baksa sai tongbaio. Kwbangma borok sai tongo, bo buma buphani pressure mankhwna, takhuk bukhukni pressure mankhwna, kalbari thangna mungjagwi bo ma thangliya na, abagwi se bo kotor sori thwikhwna. Kalbari ma thangyani bagwino kotor sori thwikhwna hinwi baksa salai tonglaimani. Thwi da mano, date buphuru phainai ani hostel o thanani, obai hinwi tongnai borok bo kotor sori thwi da mano. Chwrai chikon tete bo phaklai masukya bo kotor sori thwi da mano. Tamo haima wansuk. Puila ya. Oboni se swkang bo kwbangma bar, ek bosor moton bo hostel o tong phaijak. Hostel bini o tabuk experience kwtal ya. 10 dino no bo wngkha dui jona dol khai wngkha paimani chwng khwnao. Chwla masa bono maya khainai, bini dormo bai masa khoroksa simi se bono jala jontrona khainai, walainani logi sanai, aborokno bo chwng chethro wano. Hwnkha khe tabuk norok aro koita somoi rok soikhwna? Chwng oro 10:30 rok de wngkha sidi chwng oro sogwi phuru. Puila norok hablaikha? Oro habwi gra? Mastoni room no chwng habwi sukha. Mastoni room o habwi bag rok oro no thung berawi no chwng school bag rok wani oro no chwng swkang ha sogo. Puila bosgo habwi? Mastoni room o. Mastoni room o? Aboni pore? Aboni pore khe oro soi rwui, kwdwkma achugwi rang rok, school fees rok rwui si ang swngkha, "O sir, school khula de?" "Ih, khula." "Borok de phailang?" "Phaikha bwle kwnwi," hin sao, hwnkhe chwng thanglaila, "Thanglai di," hinbo bo, hwnkhe thangkha ta chwng. Acha, norok rang da kabo a dino hostel o? Kabo chwng hostel o rang aphuru 1700. Mas se kaya khongkhe rang rwkha? 10 tarik ni last hin sao. 10 tarik ni laiwi rw hwnkhe fine nangnai hin sajago. Acha, nwng bo mas se kaya khona lasa 10 tarik, 8-9 din. Ha? Mas kai pikha? Kawin 10 tarik o ma rw ta. School fee. Norok bo 10 din moton se tong khong khe summer vacation romwi da? O nogo phaimani soho romwi borok mas kaisani na ta. O summer vacation bo khop kha ta? Acha. Hwnkhe norok rang ni twi rok kok banglaima rok twi tongo? Bangya. Agi rogo norok school no chwngkho hostel ni borok bai sinijak da? Sinijaya, chini oro masa bo sinijak kwrwi. Kwrwi. Taklai se chwng thangkho first. Ang koino siniya, oro guardian bo koino siniya ko, master bo siniya ko, satro bo siniya ko. Acha. Hwnkhe rang rwkha, wngkha hostel fee, hostel bara ta, soi bo rwkha, norok a room o habaiya ko, norok manwi a wngkha mas. Berai tongo chwng. Hwnkhe aboni pore tamo wngkha? Aboni pore khe chwng room o thangkha ta hostel o. Rang rwbaiya ko bai? Rang rw rwbaiwi thung buspaiwi chwng thangkha hostel o. Hwnkhe hostel thangmani pore? Hostel thangwi babuni manwi rok thung thapon khaiwi dogar ang hwnkha, "O babu, phata twi dogar berejak, dogar phiyogwi gra di." "Ama, ang dogar ma soya ble," hwnwi. Hwnkhe ang no thangwi dogar phiyogwi nok pharwi bisina bukhraiwi bowi kama khe boni babu khe kwtwi rok ri rok bag o khulogwi baksa o dawi, "Babu, oro ang kwtwi rok thung dai rw ha do," hi babuni babu chabi yaphai rw ha. Hwnkhe pencil rok najaya kho, cutter rok, kolom rok hisawi ang tei waisa dogan no, oro gandani dogan no thangwi pencil, kolom, eraser nawi chocolate bo borok bwta bohono no jono kongsa chocolate latha yaphawi borok kwtwi chatwtwi no rokowi bed o rokowi no kwtwi chatwtwi mobile nailai tongo. Hwnkhe ang bwlano oroni ganda bono cheharo achugwi borokno nai tongo, hwnkhe borok TV nailai tongo. Acha, hwnkhe nwng bono pharai sibuya koi boi kai phai phuru nini logi sabo tong tai? Aboro ba o bui bo tongo, bwsa tongphaiwi borok bo borokni borokno bed rok bolaiwi bidi khailai tongo. Tongo na? Acha, hwnkha khe aboni pore hwnkha khe? Boni pore hwnkhe chwng boni baba bo thangphiya ta, thanglai sinai hwnkhe, "O babu, chwng thang sinai do," mobile rohor sidi hwnwi, "Babu, master ni room o phai tongphai di," hwnmani, "Ama phaiya, oro se tongnai," hi ang phai phuru kheno boi rok kolom rok kariwi lekha porai tongnai hi tong rwgo. Hwnkhe abono last kok na? Omono last kok chini. Hwnkhe norok nongkhor phai phuru nuka rogo sabo tong? Nuka o khoroksa borok tongo, bupha bwsa. Bwsa bwrwi masa bwsa tei bupha masa oro babuni dogar sita bono borok bo bachalai tongo pala o kwba, pala o swnaro. Norok nongkhor phuru tongo na? Bisingo to tong borok? Bisingo to kwrwi. Baire o. Nini chwrai simi? Ani bwsa kaisa no. Hwnkhe ongkhor kha khe no a bo wngkha chwrai bwrwi masa, hwnkhe bupha masa. Abo khe biyang side achukjak? Achukjak ya, bachalai tongo nuka o. Hwnkhe chini ongkolok ongkolok no o bupha bo phai ya ta. Tei chi tong, aro borok tei chi tong? Kwrwi. Tei nokhla phano kwrwi? Tiffin khainai hi oro dogan ganda o phaijak da. Sabo? Chwrai siniya chwng, bumung bo maya. Hwnkhe norok aro nongkhor phai khe a chwrai rok khe aro da tongkho? Kwrwi. Bupha bwsa? Chini ongkolok ongkolok no bupha khe phai hwnkhe bwsajwk khe oro no bachai nairwk tongo bobo. Nukha si sini nokho? A chwrai no aphuru je norok ni ukologo tongnai no? Ang sini o. Nwng sini o na? Bupha no bo sini o, o chwrai bwrwi no bo sini o, bwrwi bwsa no bo. Bo hwnkhe agi hostel rogo to tong? Oro hostel ni no bo, oro bwrwi. Bwrwi hostel o ta, hostel o to bo. Kwtal de, kwcham de le si. Bo to samaya. Chwng thangkha do, hwnwi se norok ongkhorwi phaikha. Hwnkhe norok kun jaga ha, ha bo asin direct thangkha? Gari o achugwi no phaikha ta chwng. Phai phaikha? Hwnkhe norok bwswk jora phaikha hwnkhe khobor mankha? Kolongkai para ha phailaha, o simna o ha phai doro ta chwng. Tunui phai ta? Nogo sok phai kho? Nogo sok phaiya khusu. Hwnkhe? Aphuru no phone khaio, aswk jora sok phai phone khaio, "Hello." Boni babu sakha, "Hello, nwng John ni guardian de wngla?" John godona o duri khaui twma bo wng tongha, norok wngsi phailagra di. Hinkhe bupha saha, "John twma wngo? Ang bo ani babu no kaham khe siroi kai phai bile, twma wng bo sir?" Hwnma se phone cut khaio. Khe chwng bar bar phone khaya khe bo, "O sir, John no doctor o twlang di. Je doctor khoros nangmani ang si twinai, ani bwsano doctor twlangra di. Nirok si, ang buma bupha wng twi nirok bo, boni buma bupha bole, ani bwsa hinkhe nirok ni bo bwsa na bole, chwng le nirok no si yaphai kai phai hinkhe, doctor o sade ani bwsano twlang manliya," ang wngha. Bwsi phone cut kha khaio. Receive khaiya. Receive khai khe bo kok saya, siring siring khe tongo. Je Jompui o sogwi si, "Sir, doctor o kisa twlanggra de, ani bwsano," hwnba se. Doctor o twlang manliya, thwi pai hai sao. Hai bo, "John, John," hinwi hwnma bo khwnao. Khe o "John, John" hinwi hwnphuru ba thwi de paikha, twma ba wng tongkha. Hwnkhe chwng bwkha o kha kha ta, ha o rok kotor twi de chwrai ba, hai godona rok bo khai de, hai rok bo wng tongkha, hai se chwng kha kha o bwswk. Thangnai male borok kuthumjak kwbangma, ang bo gari nokha kheno ang pal manliya, ani bwsano hai khe kuthumjak nukhe thangwi ang pal manliya, nukha o ang ani babuni juta nukhe ang horo pal maya khe aswk ma kha. Noksing dogar phiyok naima si lora lai khe bwsalai bate te. Khibo kuphurjak, swtwi bo kuphurjak, koisi kwrwi doga bere bai si ani bwsano tonglai o khe ba ani bwsano ang lora lai kheno khe ba bwkha tongmaliya, ani bwsano ang ma kwbangwi la. O babu, ang mano na kaham khe si roi kwlang bole, twmani nwng hai wnglai. Ani babu no ang kwbangwi la, boni baba kwbangwi la. Hwnkhe tei kisa, nwng je bono no wngkha nok pharya khe kai phai phuru, doga koita phiyokjak? Doga lanani phiyokjak. Lanani phiyokjak. Hwnkhe o John hwnkha hwnkhe agi o bini thamchi kama rok, tongma chama rok, bui bai kok sama rok bomo hai? Bo hai rok kwrwi ani bwsa. Emon thamchi twda tung bo? Tungya, tungya, bo hai kisa phano kwrwi. Obo hai khe thwinani moton, buino bunani moton, abo hai bini khomta twi tong? Kwrwi, boni khomta abo hai kwrwi. Ani babu koi bai wngbo walaiya, wngbo bulaiya. Tongma sa si bo chwla bai tongya. Bwrwi bai mang si boni bai tirok, boni tete tirok bai mang si tongo. Chwrai phangsini ni bwrwi rok bai mang si tong phai bo chwla rok bai twi si tongya. Bini bwkha ekdom kisa hanjak khe dukhu nangnai jat abo hai da? Nangya. Ani babu je hojak basi wari wari khe si chengra chengra khe si tongo. Ani bwsano ang ma hota. Tamani ake hojagwi bo wari wari. Hojak mano goino khaya. Tamani hai khe ba nwng ba paila sa ani bwsano ma ho. Hingke khajin tak tei bwsong norok pura khanai mankha na. Bo kunu jaga twi phano saichung saichung thwinani abo hai karon kwchwk kwrwi. Bwrwi hamjago hwnwi hwna bo bono boyes se kaya khu chikon tete. Thamchi kutung buma bupha ni wngko mana khaijago oni jaga kalbarago ta thani hwnwi mana khaijagwi bwkha dukhu nangwi thwinani jat abo hai bwkha buya. Thaisa hwnjagwi bwkha chuwini ekdom mogwini kha nangwi thwinai jat buya. Hingke joto swngmani hingka hingke do bono obo haino wng tongo, bo suicide khaiya. Bo saichung saichung thwi manya. Bahai khe manya khe bo masukya ekta kok. Bo chwrai chikon tete. Hingke bini bwkha bo o emon omo haiya. Hingke thangphuru bo haisi khusi kheno thango. Hingke tak tak kaisa tongkho chwng police rok bai malainai postmortem report nangnani chwng tongkho. Hingke tei kisa tongkho chwng o je bo thwiphuru bini gana o partition gana o ayang bisingo khlai tei khoroksa sabji no rokoi tongnai tongphu. Chwng bo bai bo kisa kok salaina tongkho. Bo aphuru tamo khnakha, tamo nukha. Hingke second time o bupha bai bwsa nuknai tongo, aborok bai bo chwng kisa kok salaina tongkho. Hingke puila ni simi paithak jora nai tongdi, norokno chaywi phunugwi tongano sabo bahai khe thwikha, bahai khe thwikha, bomo soi, bomo kubui. Chwng obono pura ek regwi kare aswk porjonto chwng yakha glak. Norok khe tamo hinwi uansuk laikha? Nokno chwraino sabo tamo bomo hai hinwi tamo uansukha kheno? Chwng uansukmani khe hai swbano bersinai ba, oroni master no chwng kisa naikolwi tongani bata, chwng o master no bo chwng berya, ani bwsa de hai ba wngkha, bui de hai khaikha siya, aphano ang o master bai malaiwi ang kok thaisa phano ang samo chwng. Nwng nukphuru ani bwsano dogar berejak khe kotor cholojak khe de nuk. Dogar phiyokjak khe nugwi de ani bwsano hai khe sosakha, bahai wngkha ang o master bai ang malai muchugo. Kok thaisa phano ang o master bai sa muchukla. Ang bai phone saphuru si godona o duri khawi twma bo wng tongha nini bwsa jor hinwi sao hwnkhe ba. Bo nuk tongmano sol haiya de ba. Godona o duri khai tongphuru bo nukma mari khe kok saya de. Boni pore bo o John, John, John hinwi hwngo khe. O John, John hwnphuru bo nuk tongna bwle. Ani bwkhao bo nuk tongo aita. Nukma mari khe se kok sai tong bwle bo ba. Hwnkhe norok wngkha tabuk thana thang hwnwi khwna mankhe thana da thang? Thana thang bari de chwng. Dorkhasto rwwi thana thangmani no master o oroni police bo twma bo. Boni yang o master ni yang no daire daire hai khe kok sao. Boni sak sano bo kotor soloi thwio. Hai rok hinwi sao ta. Acha, bo khe bai khe sai mankha? Sido bai khe sai mankha, khe chwng sakha master tani nijini satro no sabo kel khaiya, hai khe tong sok bo hai khe chwng sao bo. Norok khe tamni bagwi thangmani? Chwng khe kisa kok salai muchung ha hai se ani bwsa le, ani bwkha o kha kamani, ani bwsa sai chwng gamasa simi si, bachik simi si khawani rwngya. Bahai khe bo phaklai o bo phatha, godona o bo phatha khe bo bahai khe kotor solwani rwnglang ba ani bwsa. Ang bono no kisa oporad wngjak la ha. Norok case rok rwna hwnda, case rok rwda hwnna rwna thang? Kisa se case no rwani muchuk la o master no. Sok ngo hai da? Norok bono sok da wng hwnkhe bono bwthar kana abo hai rok da norok khaka? Hai tong ya hai. Bono bwthar hi to chwng hwnmaya. Aphano o je master chwngno phone sa homani no phano chwng kisa sa muchung hai si. Kunu sok rok da wng? O master mi aphuru chwngno media phone khai sa homani bo sao. Bo thang phuru gairingo phu master hwnkhe bono khobor rwwi phone khaisa si bo doro moro phailiya phu. Phaiwi bo kok sama si twma bo thotok mothok khe kirijakma hai khe kok sa phu. Hwnkhe o master no sa phu, ani room o phaiwi tiffin khai phai di hwnma si ani room o phaiya, boni room o chanai hinwi si tong rw hinwi o master sa phu. Hwnkhe oino media bai swngjak phuru bo tiffin chai tong hinwi sa John Jamatia no. Hai sao, mi aphuru media ano sao ta phone khaiwi. A bini number to tong, a media ni. Tongo, hwnkhe ani babu ni tiffin thung si nogo, ang miya phuru bo ani babu ni bag thung check khainai mani. Ruti torkari 20 taka ni pai romani bo kha sojak chajaya, Maggi rok bo chajaya, hwnkhe bo bahai khe tiffin chawani room bo tongo hinwi sama ba o master. Oro kaisa oporad wngjak. Onyo media bai o je master swngjakmani bo tiffin chai tongo hinwi satha John Jamatia no. Rajesh Debbarma hai sa phu. Tiffin chama nugo bo? Tiffin chai tong rwgo hinwi sa phu. Acha. Hwnkhe bo channel saida mansa? Bo jaga video sarok jaga abo kok samani. Bono le chwng samaya, abo sini oro number le tongo. Hwnkhe kubui kubui da bo tiffin chajak khe nuk aborok bo chwng swng nai lenai hwnkhe tei kisa, yang tei kisa phaisidi. Master no chwng sok khlaina hinwi thangwi bo je nuknai no, tabuk Sir Rajesh no chwng sok khlaina hinwi thangwi bo kwbangma twi khe bono sungwi naikha, bole tamni bagwi bwtharnai, uansugwi kaisa nainai do. Thik ase, bo tamni bagwi bwtharnai, bo bai kunu sinijak bo kwrwi, bo bai sinijak kwrwi, sutro bo kwrwi, agini walaijak tulaijak bo kwrwi. A chwraino bo bwtharwi tam manai, jehetu bini hostel o se pori tongo. A chwrai tongkhe se bo mas mas rang manani. Bono charwi khanai nai bo jeswk pori sak tonkha hwnkhe se jeswk bosor tonkha sak bini customer no bo tangwi bwtharnai. Ahai bo kok phai bwle na. Bo a customer phaidi, phaidi, teibo phaidi, ani hostel o phaidi, pori phai baidi, boarding phai baidi. Haini bagwi se bo rang ajinani bagwi se hostel khologwi tongmani. Dusuman kwrwi, norok bai agi sinijak kwrwi, norok bo thangdrop taklai bosor si thangdrop siku, matro 10 din si hostel o tongkhu, thwima bai khe 11 din. Ahai diba? Hwnkhe o 11 din no tamo dusman wngna tong? Bole tamni bagwi bwtharnai, obo bo kaisa kok. Bono bwtharwi Mas kaya sini se 10 din 11 din tongma bai se mas ka oinai tabuk rang do rwi si paikha 1700, borti fees 1500 hwnkha khe bo bai le tamo dusman tong? Tangwi bwtharnai bo khe kaisa swngmung. Obo bahai khe thwikha, tamo sabo bwtharkha, bahai khe wngkha, obo tabukbo huijakgo. Master no yang twi, yang twi, yang twi, yang twi khe phano, jesa khe twi khe phano bono dus berna naisidi. Bahai khe berwi manai. A chwrai bo bai walai suklainai, bono domki somki rwnai, o chwrai le ano belai jala khaikha. Bono le bwthar phano ma khibsinai. Abo hai bo a chwrai ya. Abo hai bo bono sasti rwnani abo hai khomota kwrwi tei bini. Jehetu se chwrai chikon tei tei hwnkha khe tangwi le bwtharnai. Oboni ukulogo sabo tong? Obono tabuk huijakgo. Aboni bagwi norok comment khainai rokbo kebono dus ta rwdi, proman nukya wngnai, chwngbo dus rwglak. Buma buphano bo chwng puila o sok tongmani, jobordosti khlainai bwsano ri rohor khna hai wngwi thwikha ta, comment rogo bo chwng kwbangma nukha. Kalbari ma thangya bagwino bo thwikha ta, hai bo chwng khwnakha. Master no le tamo hwnwi bernai? Bo kok bai bernai. Bono ton khe se bo rang, bini nogo rang, bo rang man khe se bini beton bai se bo nukhung cholinani hinkhe. Jeswk jotono khai mansa, jeswk chari mansa, kaham khlai mansa, abo swk se bini kaham wngnai. Hei khajung taktwi buksong, o uklogo tei sabo tongwi mankho, bahai khe thwikha, abo chwng karinani chesta khaino. Omo wngkha John Jamatia ni photo, bini chukmani 4 foot 5 inchi bo logo. Ang se ma suknani tugu hwnkha khe bo o phaklaino ma da ma sukno. Tei John Jamatia thangna swkang, hostel o thangwi thwina swkang bini nokhoro bini tola dukan tongo. Hwnkhe o jagano bo auto kaphaimani. Hwnkhe o nukruknai bo tongo, oro dukan rwi tongnai. Norok kisa phaichidi ta, yang norok sang paikha hwnkhe. Khe borok adino bini manwi pai tlang thango. Nwng a borok thang phuru John Jamatia song thang phuru nwng boro? Oro dukano tongo ang, ri ta khe ni ani dukano. Nini no tam tam pai tlang bo? Colgate kaisa, sapan kainwi, hinkhe jasmine thok kaisa tlang lai ta. Hinkhe borok thanglai phuru kunu thana muchung ya, phaina muchung ya, abo hai rok kunu gothana bong a somoyo dang? Kaham ma khlai bari bari khe borok thanglai boni tete bai, hinkhe boni baba hinkhe yang twi lama o, boni ama hinkhe yang twi lama o phaiwi manwi na phaiwi bo borok phaiwi ta. Hinkhe nwng le bini nok bai nangjak ba Kalbari rok thana hwnwi bo ang jeska bang Kalbari manjaknai bujo sai tong bai kha Kalbari mang Kalbari mang thangnani bo thwimani karon sudu Kalbari simsi a Kalbari thangna muchungjakmani bagwino bo ma thangyani bagwino bo koto sori thwio abo hai khe dusri tongkha bono. Khwnaya bo hai rok le kisa pha khwnaya sa. Kaham ma khe do hai rok khe chwng borok bo thango phaiwi wnglai tongo ani oro nwng mungsa khwnaya bwle. Nogo kunu gothana kwrwi, thangphuru bo kunu gothana kwrwi. Kaham ma khe thanglaibo. Kaham khe thanglaibo na? Driver si daiti dosidi dosidi ho ko hi sao ta. Hai hin boni ama oro dogano naphuru bo sai thango ta driver doro langma se paikha hin kaisa no. Doro langmani mane? Daiti thanglai sini hai ta daiti tongwi dai bo tei tei kaisa thangnai hwnwi aswk sao ta. Acha. O chwrai khe phaphat tunwi rwdi da hwnwi sai tong. Daiti thang sinai hi ho phu bo hwnkhe na hai. Nwng khe da khwna rwk nw da? Nuru o. Mokjak rok khe da nuk? Mokjak ya, boni bahanok juk bai khe kaham khe thanglai boni tete bai. Nini bumung kisa sadi. Ani bumung Sorol Devi Jamatia. Hambai ako.